kolmas päev . siin all ei olnud seda kolmas , ma mäletan , aga nüüd me peame hakkama kõiki neid lahti väntama siit , et vaadata , kus see kolmas on . ahah , ohoh . palun ole nüüd seekord midagi , mida ma ka saan kasutada , aga tšeki seda boksi . aga see on jube kerge . nii , vaatame , mis siin on . siin on hästi palju jälle seda . Normaalne , sa paned nagu sellise karbi , siis sa paned selle tuusti ja siis on seal põhjas mingisugune asi . Kas see nagu natukene excessive , ma ütleks . okei , see on silma aluste seerum , 100% looduslik . Okei, see on veidas, see on jälle mingi seebilaadne asi . mis tänapäeval on kõik asjad seebid või ? Kuidas see kasutatakse üldse ? saan aru , et see on handmade in France . kuidas , mis ma sellega tegema pean ? okei, nii . okei, õhtuti ja hommikuti . puhu . ma ei või , see asju välja võetakse . hommikuti , õhtuti , võtad selle seebi , puhud sellele õrnalt peale . et see läheks nagu pehmeks ja siis hõõrud nagu endale silma alla seda . ja siis nagu masseerid nagu sisse selle . ei , väga lahe . mulle meeldivad siuksed asjad , mis on nagu , seal on mingit lõhna muuseas ei ole . see juba ilma puhumatagi sulas mul natuke käe peale . aga mulle meeldivad siuksed nagu teistsugused tooted . et see on väga lahe . ta on kusjuures , ai , ma ei tea ka . igast erinevad õlid . Immortal Flower . kuule , kas sa saad guugeldada , mis asi on Immortal Flower ? nagu ongi kahe M-iga . jah , siuke näeb välja küll , aga kas ta Eestis . harilik käokuld . harilik käokuld , lill . seda ei teadnud siis . noh . super . aitäh . kasutatakse nii ravim kui ilutaime . No, kusjuures see isegi on natuke loogiline paljude lillede puhul võib-olla on võimalik , aga okei , aitab naljast . sa natukene lükkad need jalad sinnapoole , sest kui sa , kui nad on su täpselt pea tagasi , sul nagu sarved . ära pane , ära pane .
on nii head. Pipe on võtta, et sa uuesti ei kukku.